Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Jun 2021. Aijja ziyán niki news eriya, yián foila cúrur mazé. Tóile Bormar Doctor Association, Bormar daktor ókkolor zibá niki daktor ókkolor dase team asé, organization asé, Doctor Association buli hoó. Tóile tarár torfóttu full statement nelaiyóre, tóile international doctor ókkolor team loi miliyóre, tóile Bormar mazé ehón soledde hálotor uore tará dase condemn goijjé. Ehón Bormar mazé Bormar terrorist ókkole decór, nizor decór public, nizor public ore dase murder gorér, tarár uore unlawful, obisari, hono insáf sára taráre dase murder gorér, taráre dase victimize gorér, victim, taráre dase zulumor cíkar banar. Tóile yián dase unlawful, hospital, endilla zaga ókkolor mazé dase daily manúcor guli háiya, endilla injury óiya, manúic ókkolor zar obáb nái. Tóile dhoóñr crime dase Bormar terrorist military ókkole gorédde yíanore dase tará dase Doctor Association or torfóttu tará dase press statement nelaiyóre dase yián ekkán beci dhoóñr crime or, obisari hottá gorér, hono insáf sára, tóile yián dase furafuri condemn gorá zar, en hoói taráttu dase press statement nelaiyé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, yián dase Bormar zibá niki Labour and Disaster Minister, NUG government or, tóile ibár torfóttu statement nelaiyóre Bormar zeduggún niki dhoóñr dhoóñr dase worker, ham goróiya ókkol, factory ókkol, endilla company ókkol, zetará military terrorist or dase hotár uore dase staff ókkolore dase pressurize gorér, pressure der, tuáñra hamot aile aiyó, noóile tuáñrare hamottú nelai diyum en hoódde, tóile yiánor uore Disaster Labour Ministry, dase National Unity Government or ibár torfóttu dase ítarar torfóttu press statement nelaiyóre hoódde, hár uggúa labour oddo, hár uggúa staff ókkolor international kanun mutabek taráttu hók asé, right asé, tarár nizor iccáre, nizor dase iccá mutabek tarár ham goríbor, taráre buniyadi hók asé, taráttu right asé, kiyé zur goríbor oddo, pressurize goríbor, hono dase tarár uore zur gorón, tuáñra hamot aile aiyó, nuaile tuáñrare hamottú felai diyum. Tóile endilla lak lak dase sóijja ókkol, zetará CDM gorér, CRPH gorér, zetará doctor, endilla nurses, endilla factory worker ókkol, taráre hamottú nelai dedde asé, endilla tarár uore bout dhoilla case ókkol kúledde asé, endilla domki ókkol dedde asé, tarár dase. Tóile yíanolla bóli National Unity Government or Labour Ministry zibá asé, tóile ibár torfóttu statement nelaiyóre hoódde ki, hár uggúa dase staff oddo labour or, worker or, foittó ekzonor buniyadi hók asé, taráttu right asé, taráttu protest gorón, taráttu nizor dase iccá zahir gorón, taráttu nizor dase honcá mutabek ham gorón, hamot zon, hamottú aiyón, tóile company r mazé honnót goríbo, nogoríbo, honnót tákibo, notákibo, íbar uore elzam lagai, íbare dase hamottú sáçai gorón, hamottú nelai de felon, ar dase taré beton nodon, zoribana gorón, dóribolla domki don, yián honókka right nái. Hono terrorist Min Aung Hlaing óite cúru gorí honókka right nái. Tuáñra obisari endilla maincór uore, onnai bafe maincór uore zulum nogorijjó. Public or fúañti añára así, añára labour ókkolor fúañti así, añára labour ókkolore dase full dase hók diyum, right diyum, National Unity Government e, en hoiyóre tará statement nelai. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile Arakan State or Kyauktaw town or mazé, Kyauktaw mazé dase ziyán niki dase Mohamani Pagoda mani Mohamani, Kyauktaw Mohamani, zibá niki zadi asé, zadir bútore military ókkole goliyóre gota hailla lóti bicí military ókkol goille goliyóre tará dase zadittú noneler, nonelonor zoriya taráre tuáñra dase Kyauktaw mazé, Asimor mazé, edúkkun military kiyólla aiccó tuáñra dase, en hoi bout dhoilla dase kucíc goijjé, taráre neelaitó saiyé, neel no neela, tará dase eçé átiyar ókkol golaiyóre, aró dase ELPAA tarár uore elzam lagaibálla endilla gorí dase pre-plan gorédde tolla buli, AA dóriyóre militarir 20 átiyaroré dase hári loi felaiyé. Arakan Army confiscated mani hári loi felaiyé 20 gun mani 20 átiyar. Ar dase dana ókkol SAC mani State Administration Council or terrorist military ókkolor, tóile Mohami Pagoda hoódde Kyauktaw town or mazé Arakan State or, tóile zibá niki Moming hoódde íte dase Arakan State or journalist íte dase report yíanoré publish goijjé aijjar dinot 27 tarikot. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile Arakan State or mazé Maungdaw, Buthidaung, Rasidong, Sittwe zaga inor mazé hás gorí Maungdaw dó Buthidaung or mazé Arakan Army AA torfóttu tará larái goijjíl de thaimot kessú Rohingyar uore zulum ottiyacari, taráre dase endilla kessú manúic ókkol dóri tuli loi gil goi, gunári ókkol, thiañ foicá ókkol loil de asé. Lekin ehón 2021 or militarir dase terrorist government aiyónor bazelóti ehónor thaimot 5 lak, 4 lak, endilla 10 lak, 50 lak, 100 lak, endilla thiañ ókkol Rohingya musolmanottú dabi gorí gorí tará dase hásil gorédde, yíanoré clear report, yíanoré añára fully condemn goijjí. Tóile Tumi Naing hoódde zibá niki hoddin age yó interview mazé añárattú hoódde kanun asé, rule of law asé, añára hoódde síkeng asé, military síkeng asé, hoódde añára military hísabe hoódde añára ham gorídde, añára hoódde public or uore soni goró yar no en hoiyé. Lekin te ehón terrorist gorédde, public or mal odda zanor, public ottú thiañ foicá ókkol lut gorédde, yíanoré fully condemn gorír. Tóile Tumi Nainge ziyán gorér yían bekanuni, yían unlawful, yíanoré fully reject gorír, yían condemn gorír, yían dase Rohingya musolmanor uore ektorfiya gorí terrorist gorédde, zulum gorédde, zulumor cíkar banadde, yían totally dase añára internationally focus gorí, terrorist gorédde ítararé dase joldi bon goráibolla buli, yíanoré dase zeddúr fari eddúr kucíc gorón añárattú zorurot óiye. Tóile yar bade zaiyóre ziyán niki news eriya, yían dase Kota hoódde, Suiku side hoódde ziyán Kota mazé, ziyán niki cip foñsíl, cip yían gilde, yíanor news aijja hoddin dóriyóre soler. Lekin yían gilde weaponry átiyar ókkol loiyóre, yíanor mazé dhoóñr dhoóñr dase military ókkolor átiyar accíl, military ókkol accíl. Tóile cip yían, yíanoré dase KIA, Kachin Independence Army ye dase, yíanoré crash at 12:53 PM or mazé dase yíanoré hámla gorí, yíanor mazé military accíl de cipot, etolla buli yíanoré dase, yíane beci military ókkol añára uçá gorér, hétolla buli yíanoré hámla gorí de félaiye. Ki hoiyé, there was two side shootings, confirmations of the damage there is. Yían dui side ottú hámla gorí direct hótom gorí félaiye, yían Bormalla buli dhoóñr navy accíl, yíanoré tará dase, yíane Kachin State or ikká dase illa átiyar ókkol loizadde tolla buli, yíanoré dase hámla gorí hótom gorí félaiye de, yíanoré dase clear. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile PDF, tóile PDF, People Defense Force, tóile tará joint statement nelaiye, tará dase sówa foijjonto PDF e dase tará Bormar military terrorist loiyóre miliyóre hámla goríbolla Mandalay, Yangon, Sagaing, endilla Irrawaddy, Tanintharyi Daeng. Tóile intu tará sówa foijjonto dase powerful óiye de, e dase People Defense Force e tará dase miliyóre dase beggúne hotár uore ettefakir sáte tará dase terrorist or against or mazé hámla goríbolla tará full statement nelaiyóre tará dase official statement nelaiyóre tará dase announcement goijjé, declaration goijjé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile Bormar hár ekkán state or mazé goto hailla de aijja dui dinor mazé házar házar lak lak protest stand up ya gore ókkol Yangon, Mandalay, Sagaing, Pegu, Magway, bade dase Mawlamyine, bade dase Lashio, Mossi, Kachin State, Shan State, Karen State, Irrawaddy, tóile endilla zaga ókkolor mazé Yangon Time, beggúnor mazé tará dase sandhabbiya hoódde ibá tará zari raikké, full sandhabbiya tará dase, tarár buniyadi hókolla Borma decóre military terrorist ottu azad goráibolla buli tará full hamla gorédde, yiánore dase tará protest gorédde, narazgiri zahir gorédde, tará dase full protest gorédde, yián dase news or mazé aiccé, fottí news or mazé, youth ókkol endilla, nojuwan ókkol, Generation Z, tóile endilla hár student ókkol bade tará bout dhoilla dase din ókkol endilla bout dhoilla torika loiyóre protest gorédde, yiánore dase news or mazé aiccé.